Innchungkhur khar kan i thawknak i a sullam a thuk bik rua tiah ka ruahmi cu thisa khat sinak. Pathian nih thisa khat si dingin a kan sermi hi hika zawn ah hin fiang ten Bible cacang ah kan hmuh. Cucaah accident zong in hika hin van i hal ta usih law nupi ka ṭhit cu accident in ka thi a timi kan um ahcun zaangfah tein kan kut thlir ta usih. Va ka neih tham cu ah minute pakhat hnih kai ruat le va ka nei le si ko cu timi kan um ahcun van, van kan kut thlir ta usih nu le pa pawl. Kan um lo ti ko. Accident in a cangmi si lo kan i ruat. Kan thinlung zong a cawlcang, kan thluak zong in kan ruah i kan ruah dih hnu cikcek i kan i thimmi ka dawt ko lai ka nun chung thihnak lawng nih kan ṭhen ko seh ti i kan i ṭhitmi kan nupi le kan va he pum khat dawh kan si cu thisa khat dawh kan si cu. Caan caan ahcun kanmah pum lila kan i thangchiat khi caan tampi ah kan thei tawn lo. Kan vale ṭhatlonak mi sin i kan chim tikah a theithiammi nih cun a mit a deimi nih cun aw cu nu cu amah le mah pei ai thangchiat ko hi an kan ti ko lai. Kan nupi le ṭhatlonak zong midang sin i kan va chim tikah hi Bible ca ṭha te a fiangmi nih cun aw amah pum lila pei ai thangchiat ko hi. Amah sining lila pei ai thangchiat ko hi tiah an kan ti ko lai. Zei ruangah kan duh zongah duh lo zongah Bawipa nih pumkhat ah a kan ser cangmi kan si. Next page. Zei bantuk ruang i kan i um pek ah ti pasal in a va si pek ah zei a va si pek ah kan i ṭhit um hnu hnu ah cun kan nupi kan vale cu kan pum cheu an si. Thihnak dah ti lo nih cun aa ṭhen lo dingah Pathian nih ṭhit umnak cu a ser. Kha hika hin cu vialte Genesis i kan chimmi kha Bible chungah Matthai ah Bawi Jesuh Khrih nih a von fehter ṭhan i Jesuh nih cun a hramthawk in Pathian nih nu le pa in a ser hna. Cucaah pa nih a nu le a pa kha a kaltak hna lai i a nupi he an i fon lai i cu hna pahnih cu pumkhat an si lai tiah sertu nih cun a ti. A timi Cathiang chung ṭialmi kha nan rel bal lo maw? Cucaah pahnih an si ti lo i pakhat an si cang. Pathian nih a fonhmi hna cu ahohmanh nih ṭhen hna hlah seh tiah Jesuh Khrih nih cu vialte cu a van fehter. A fehter i a fehter kan ti hnu hnu ahcun amah khan tawh a hrenh. Pathian nih thil a ser ka in a timhtuahmi vialte kha a hmaan ko. Hihi chungkhar cio nih nu le va cio nih kan zulh awk a si ti kha Jesuh Khrih nih ka hin fiang tein a kan cawnpiak. Next page. Kha hihi vulei lei cawnpiaknak in zeitindah chungkhar hi an ti ve tiah cun house timi le home timi nan ṭhen. House timi nih cun kanmah le kan chungkhar cio van i ruat ta usih ti ka duh. Atu nan umnak hi kan umnak hi inn cu a si cio ko lai. House timi inn ah maw kan um, home timi chungkhar ah dah kan um? House cu building a nganpi zong a si kho, a hmete zong a si kho. Phaisa a ngeimi paohpaoh nih cun a cawk khawh. Sihmanhsehlaw million million in million man inn ṭha ṭha house inn le lo mu ṭha ṭha an cawk ko na minung tampi cu zeidah an neih khawh lo te cun home an ser kho lo. Home timi cu keimah nih ka ngeihmi rian kan ṭuan tikah kan i ngeihmi cu kan inn zeitik thla ka phak lai, zeitik dah inn ah ka ṭin lai ti kha kan i ngeih. Cucu zei ruangah dah si ka ta a si timi thinlung nih a kan hnuh cu. Ka dawtmi hna an um timi nih a kan hnuh dawh. Cu ve bantukin inn ah zeidah a um tiah cun a ka herhtu an um inn ah cun a ka dawtu an um i ka dawtmi hna zong an um. Dawtnak i umnak kha hum timi cu a si. Hi innchungkhur khar kan ti tikah hin inn cawk paoh hi chungkhar ṭha ser a si lo. Inn ṭhaṭha kan um ko lai nain chungkhar a ser kho lomi minung tampi kan um. Kan chungkhar a bauh dihmi, a tlek dihmi, ai ṭhen hmal dihmi, rawl zong hmunkhat ah ei ṭi awk ṭha lomi, a it zong a it ṭi kho ti lomi chungkhar tampi kan um. House cu kan nei ko lai nain home kan nei taktak maw? Khoika dah na nupi le na fale na chiah hna? A zuh lo paoh ahcun inn ṭha tuk na cawkpiak hna i dawtnak na pek khawh hna lo i home na ser khawh ṭung lo ahcun na inn va chia ko seh a zuh lo ahcun dawtnak i tuammi chungkhar tu kha serpi hna law cucu kan caah a dammi chungkhar a si. Hi ah hin home timi ah hin definition an pek i zeitin dah an ti tiah cun a pakhatnak cu H honesty. Kan fale na min kan theih hna lo la poi tuk. Zaangfah tein ka fa khi ka i kan fanu te kha masai hrukmi pawng te kha zaangfah tein Ka fa na min ho dah si cu? Si nangmah. Mit hma nai benh mi te kha. Aho eh? Duchin. Kha. Van dir ta hmanh. Na dir lo ahcun na dir lo ahcun zeitindah a si lai? Dan kan tat lai maw? Kha khi ka khi a cunglei bik H khi zoh law honesty si ko lo maw? Na family chungah honesty a um tiah na ruat maw? Is there honesty in your family? Yes. Zaangfah tein, can you explain in what way? Zei bantuk in dah a um tiah na ruah? Zei bantuk zawn te kha dah honesty kan nei ko tiah na ruahnak si? Zei ah? We tell the truth. A ṭha tuk kan i lawm. Honesty. Yuta phiang man hmuh mu kawl holh in dinfelnak chungkhar ah chungkhar kan timi dawtnak in sermi chungkhar ah cun yuta phiang man hmuh honesty a um a hau. A pahnihnak obedience. Nawlngaihnak. Kan fale an min ka thei hna lo le biahal ka duh tuk hna. Nanmah zong hi i open u law ka duh tuk nan. Obedience nan chungkhar cio ah a um maw? Ngakchia nih rak ka let hna seh kan fale pawl nih. Na nu le na pa bia na ngai maw? Um, na pastor pakai ko hau men la. Chin chin nu van ka bawm tuah. Ngakchia a ngam deuh dingmi pakhat an min in van au ta hna zaangfah tein. Kha zaangfah tein ka fa van kan dir piak ta. Nan chungkhar ah obedience life a um ma? A um. Na nu le na pa nih maw nanmah bia an ngaih maw nanmah nih dah na nu le na pa bia nan ngaih? Na nu le na pa bia nan ngaih kan i lawm tuk. Kan kut kan bengh piak ta lai. Kha a pathumnak merciful. Chinchin nu a dang pakhat kan fanu le kha van thim hna pakhat in. Nan chungkhar ah merciful a um ma? Merciful family nan si ma? For example, zeidah na kan chimh khawh hnga? An ngaihthiam hna tikah a ṭha lomi kha nan tuah peng maw? Silole nan stop dah? A tam deuh cu nan stop completely cu si lo te. Kan i lawm, kan i lawm. Kan fale cu ka uar tuk hna nak cu America nih a chuakmi le hika ṭhangmi pawl cu an thinlung khi i titer zong a um lo. Cun khi i pheh zong a um lo a thiang blank paper bang an si mah ca khan a hmaan mi an chim an i lawm tuk kha equality chinchin dang pakhat ka fa nan chungkhar ah equality a um ma a um for example Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Kha chungkhar kan timi ah hin dinnak a um lo ahcun tahchunhnak ah pa bik a simi nih khan bank account a thli tein i neih selaw chungkhar ca i si loin amah ca te ah saving i chiah selaw honesty a um ti lo. Nupi le zong nih khan ihphah tang hei ti bantuk ah tangka thuh hmang hna selaw. A si sual ahcun sorry. Cucu a si kho ti lo. Cucun kan fale zong a thli tein thuhmi nei peng hna selaw. An reality kha an sining taktak kha rak kan chim hna hlah selaw chungkhar zeitik hmanh ah kan i nuam lai lo. Ai nuammi chungkhar zong kan si lai lo. I ka ti pengmi cu ve in ka fale hi ka chimh pengmi hna cu telling the truth timi hi chungkhar ah first priority a biapi bikmi a si. Harsatnak nan ton i mi thil nan va tuah sual zongah a caan hmaan te nan kan chimh ahcun piahtana kha a karlak ah kan phisin khawh manh lai. Nan kan chimh lo i nan thuh a si ahcun kan in bawm kho hna lai lo, bawmh kan duh zongah tiah ka ti lengmang hna. American ṭhat ve nak cu ti nan mark zong kan zoh khawh dih, attendance nan tlin le tlin lo zong kan zoh khawh dih, zei nan tlai maw tlai lo ti zong kan zoh khawh dih tikah khan nan kan pheh kho lo. Cun pheh zong a ṭha lo tuk. Ha hi vial hi si ko seh mu. Honesty kha kan chim ṭi hna lai. Mirang ca zong rel pah ve ko sih. Honesty, obedience, merciful, equality chungkhar ah a um hau te. Next page. Zumhtlak lo um belte ahcun tiah hika hin chunchat kan ti lai cu exception in zeidah a um tiah cun Mathai dal 19 cang kua chungah cucaah hihi kan chimh hna ahohmanh nih a nupi kha zumh awk tlak loin a um ti ṭung lo ahcun a mak i midang a ṭhit ahcun nu le pa sualnak a tuah a si a ti. Exception in Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi cu zumh awk tlak lo i a um lawngah ti khi phundang in cun kan chim khawh. Cun Mathai dal nga caang 30 le caang hnih ah sihmanhsehlaw kei nih cun hitihin ka ti mipa nih a nupi kha zumh awk tlak loin a um ti ṭung lo i amah ka cun a nupi kha va ngeih tikah va cung in pa a duhter a si. Cucaah mipa kha a sual. Cun amah a rak ṭhitu zong kha a sual ve ṭhiamṭhiam tiah a ti. I Bible ca nih fiang tein a kan ti komi cu kan thih dah ti lo ahcun nuva i ṭhen lo ding ti kha Khrihfa i kan cawnpiaknak cu a si ko. Cu kong ahcun teh bia-el a duhmi a lungtling lomi nan um maw? Cawnnak a si hi mu, thawng chim si lo, el khawh si ko. El ka ti tikah kan i si lai ti khi si lo. Kan thluak kauh deuhnak hnga ding caah ruahnak dang a neimi nan um maw? Pa phohpian. Kan i lawm. Hika hin ai tel ve ko lai. Nu zawn ah khan pa kan ṭheh si ahcun. I vei kan chim voi hra kha nolh ko sih. Ka ti tawnmi hna cu warehouse ah rian kan ṭuan hna, factory ah rian kan ṭuan hna. Kut a nei ve ko, ke a nei ve ko mi pa kha mi pasal kha a rawl va lum piak duh hlah ka ti lengmang hna. Lum piak a hau lo i lum ve ko seh mi va si. Na va si lo. Yuh ding in na rian zong si lo na ṭuanvo zong si lo. Na rawl te pei na ei ko cu. Si ko lo maw? Cun mi nupi zong kha ei ka meh thaw le va suah thulh thelh hlah. Zei ruangah tiah cun va a nei cangmi le nupi a nei cangmi cu neitu kan nei. Neitu kan nei ti kan i theih paoh ahcun mi mawṭaw kum nga kum ruk na zulh zongah na phoh pian kho lo. Na mawṭaw ah nu panga paruk na phurh hna zongah na phoh pian kho lo. Zei ruangah neitu a neimi nu an si ti na fian le keimah zong neitu ka nei ti nai fian ahcun Bawipa bia na zumhmi cu cu nai fian ahcun phoh pian khawh hi a si lo. Capo biatak in ka ti tawn mi hna cu ziah rian ka ṭuan peng ve ko ṭung kei ka phoh pian ve ṭung lo ka ti hna. Na style lo tuk mi cun ka ti. Style lo ruangah phoh pian a si lo. Kan thinlung hrimhrim nih phohpian ai timh lo ahcun kan thinlung hrimhrim nih Bawipa nih hi ka pum hi ka va caah thiang tein chiah dingah a ka ser ti kan lungput i a um a si ahcun chikkhat te zong ah a le kho lai lo na thinlung ah. I ai anih cu an mawh lo cu ai rian to kon ṭuan ti peng cu ai a si lo rian ṭuan ṭi paoh phoh pian si lo kan phoh pian dih lai. Pathian kan ṭih tawn lo caah hin a rak si ko. Khakha tanglei ah kan a ra te lai mu. Zei ruangah dah hiti hin fak ngai in ka chim tiah cun Laimi kan si kan i ti. Laimi cu titsa a neimi kan si kan i ti. Cu lawng si loin Pathian a ṭihmi kan si kan i ti. Sinain US ram kan phak tikah kan pawngkam i thil ṭha cawn ding tampi a ummi tu kan cawng duh lo i thil chia tu kan cawn. Kan nunning hi minung tampi hi ti ka chim lengmang hin sorry si biakinn chung i a phan i tinṭan a rak kaimi paohpaoh hi cu mifel chungkhar nan si cu. Nan tuah cia dihmi kha kan chim lengmang mi khi si ko. Sihmanhsehlaw a herh taktak mi an kai tawn lo tikah khin chim a hauh i kan chim khi si zaangfah tein ruah zia tu rak kan thiam te law ka bia fah deuh sual ahcun rianṭuan ṭi le tlunkal ṭi paoh in phoh pian siselaw vawlei cungah a phoh pian lomi an um ti lai lo. Nangmah ruangah a si ko. Mi zong sual puh hna hlah. Kanmah kan si ko. I zei khi dah nu le va kan i ṭhen kan ti tikah fawi tein kan i ṭhen kan ti ko nain zei khi dah a va um peng tiah cun kan te le kan fale cungah hin a um peng. Ṭha te i hramh lomi ngakchia, ṭha te i nu le pa nih chimh cawnpiak lomi ngakchia, single parent ti hi a lar tuk hi aw US ah cun nu le bang cu sipuai a don hman hi mu. Minung ai lo lomi sinah va paruk hrawng sinah fa paruk hna nei ahcun ṭhainsa bak an si cang cu food stamp an ei le sipuai yi an hman cu. Single parent a si tikah kal lo awk a ṭha lomi a um. Rianṭuan lo awk a ṭha lomi a um. Cu tikah fale kha zeitik hmanh ah nu maw pa maw nih zohkhenh lomi le zohkhenhmi cu an i dang hrimhrim. CNN nih research an rak tuah i atu ah American ah hin minung panga chungah pahnih cu biaknak a nei lomi lawngte an si ti si cu. Cu ahcun zei ruangah dah hitihin an ram hi biaknak nei lomi an tam hnga tiah CNN nih research an tuah tikah an hmuhmi cu cu lio hrawnghrang i ngakchia an rak si lio ah atu biaknak ka nei lo a timi pawl hi ngakchia an rak si lio ah vawleicung ralpi a rak tlung. The Great Depression a rak um American ah. Mah ahcun Ral tuknak ah pa paohpaoh an rak i thawh dih tikah nu kha an pawcawmnak ding ah rian ṭuan hau. Nu kha rian an rak ṭuan dih. Kha te khan an fale kha biakinn an phakpi ti hna lo i an fale kha nu le zong nih an hram ti hna lo, pa le zong nih an hram ti hna lo i mah ruang mah hrawng i a rak ṭhangmi minung kha bata meh, phaya meh timi hi an tam ti si. Le cucaah cun ai kan ni chung cu biakinn zong kan phan kho lo le ti khi excuse i kan hmanmi khi a hmaan lomi si. Rianṭuan cu kan tlolh bal lo cu. OT zong kan chei ko, kan ṭuan peng ko. Biakinn pumh hi OT pumh tluk in biapi ah kan chiah si ahcun kan fale phakpi lonak ding a sullam um lo. Tlawmpal ahcun chim awk a ṭha lo atu ning te Laimi kan dai thlan ahcun kan fale chungin Pathian a thei lomi, Pathian a um lo tiah a ṭangmi tampi kan um ve te lai ti ka thinphang tuk. Kha next page kan kal lai. Zeicahdah nu le va karlak ah lung i hmuh thiam lonak tampi a chuah? A pakhatnak cu Pathian kan hngalh lo kha si ko. Ka chimh lengmang cang caah Bible ca khi khika khin ka lakmi a si i Rom dal khat caang 18 in caang 30 le caang hnih tiang. 18 bi nak ahcun an ṭhat lonak nih cun biatak kha lang kho loin a donh hna. Caang 30 le caang hnih binak ahcun hi bantuk thil ṭhalo cu anmah nih an tuah lengmang lawng kha si loin midang a tuah vemi zong kha an hnatlakpi hna. An i ṭhen. Ai, an i ṭhen cio ko lam hi teh. An si cio ko cu vai ṭhen ko hna seh. Bantuk hnatlakpi mu. Pathian kan theih lo i kan nunnak ah Bawipa ṭihnak a um lo a si ahcun i ṭhen a fawi tuk. Bia kai el bal bak lo tiah nupi le va le khi a timi zaangfah tein kan kut kan thlir hna lai. Kan pa he kan i si bal bak lo bia kan i el bak lo timi kan um ma? Simon nu. Kan i el cio ko. Kan i el cio ko nain A donghnak i kan ruahmi cu Khrihfa mi nih cun aw ya hihi keimah hlah maw ka palh ti kan i thei ṭhan lengmang cu. Pathian a theimi nih cun mu. Kha next page. A pahnihnak i kan phopian tawnnak chungkhar kan i ṭhen tawnnak a ruang tiah ka ruahmi cu a ṭha deuh men lai timi ruahnak. A rum deuh vak men lai kan pa hnakin cun a leih thei deuh vak men lai hei ti bantuk ruahnak te ka nupi nakin cun a no deuh vak amah ka ṭhit ahcun a ṭha deuh men lai men lai timi santat duhnak ruang curiosity kan ti lai cu minung kan lungput ah khin va si sual sela timi khi kan ngei peng cucaah cun dakaw Kan kan test lengmang cu va ṭha sual selaw va si sual selaw timi thinlung kan neihmi kha a poi tuk. Next page. Hihi middle age problem tiah an ti. Asian lei catialtu pawl nih propose an tuah ngaimi a si i a hmaan ngai lai tiah ka ruah. A hlei in Korea lei in mu. Zeidah si tiah cun tahchunhnak ah kan vale zong a va si kho kan nupi le zong si kho an rak i dawh ngai an aw zong rak ṭha an rak lar sir le cheu cu state cungah mi nih he tiah kut bengh piakmi an rak si an kum hong upa kum 30 le kum nga hrawng an hong si kum 40 hrawng an hong si a larmi a aw kha a lar ti lo a aw hong thi cang a vun zong a hong song cang Cu bantuk lio ah khin zeidah an nei ti an ti tiah cun a hlei in nu pawl mu inferiority complex an nei ti si. Mah le mah eh zei ka si ti lo. A rak lar tuk mi a lar ti lo tuk tikah khan zeihmanh ka si ti lo timi a a nge hmuh an nei ti si. Mah lio ah khan va le nih le leih theih lo tak i nupi le kha critic lawng te na mui chiat ning hi cu na thau chin lengmang ning hi cu na si ṭalh lo ning hi cu na aw zong lai tuk cang ko hi te ti rak ti tikah khan a pawngkam ummi mi pakhat khat nih ah na vai dawh ve an ti sual tikah khin vuk tiah thinlung a zuang ti si. I cucaah cun kan nupi le khi an aa nge maw an thinlung zeidah a lawh ti kan theih ahcun tha a pe cem khotu ding cu vale kan si awk a si. Kan vale zong an von i dawh setsai ti lo an sam zong van ran dih an cal hna van ngauh dih tikah khin kanmah nih kan sawi hna kan sawi hna ei na mui chiat ning le na sitalh lo ning le na papuar ning cu kan ti peng hna ahcun a rianṭuannak ah hmun khat khat ah maw nu pakhat nih maw mi pakhat khat nih ah na style tuk you look so good tiah an rak ti tikah khan thinlung vuk tiah a zuang ti si. Cucu zeitin an ti tiah cun middle age problem an ti. Kum upat hnu kum upat von si ṭumchuk lei von si piahtana si ti si. Cucu zong cu chungkhar cio ah kan i ralrin thiam ahcun vei tampi a kan bawmtu si lai tiah ka ruah. Next page. Kanmah zawn lawng kan i ruat. Kha kan fale kan hal ṭhan hna lai mu. Ahodah rian i ṭin hnu zanlei ah rawl a chuang deuh cem nan inn cio ah? Aho eh? Who cook dinner the most? Na nu ma? Mah na nu rawl a chuan lio khan ka fa, na pa zeidah tuah? Zei a? Rian a ṭuan ti. Rian ṭuan lo i an pahnih an um ṭi caan ah khin te hodah rawl chuang deuh? Na nu thotho. Mah khan teh nang ta zeidah na tuah? Na nu rawl chuan lio khan nang teh zeidah na tuah? TV ma na zoh maw games ma nai tuai? Na nu na bawm bal ma rawl chuan ah? Sometimes kan i lawm. Annih cu a hmaanmi te bak khan chim. Kha minung tampi cu nupi le rawl an chuang thluahmah, an buai thluahmah. Ka fal an rawl ṭam tuk cang, ka val an rawl ṭam tuk cang. Zeitik ah dah ka hminh lai tiah an van ti. Facebook ah kan buai le pa cheukhat cu ti. Kan lawi le cang kan ṭhutdan cungah hi te bang kan thai cang. Kan fale zong sianginn nih Chromebook pe cio hna kaw an thai ve. Coka i thit deng i thlan he a buaimi kha ahohmanh nih kan zoh ti lo. Caan caan ah. Keimah zong ka si ve tawn caan caan ah. Thideng in hram a tanmi kan va kha tha zong kan pe lo, a pawng zong kan umpi lo, kan i manh ko zong ah Facebook kan thai tak. Caan tampi ah chungkhar tampi hi kan i balance lo. A re theimi kha an ṭuan tuk. A ṭuan lomi kha kan um awl tuk. Kan fale lila zong Chromebook nan ti cang ahcun a caan caan ahcun nu le pa bawmh nan thei ti lo. Khati kan um tikah khin minung khi ban auh khomi kan si. Tha a dih tuk khomi kan si. Ya chungkhar ah hin nu bik dirhmun zong ah an ka ruah ti ṭung lo. Sal bantukin pei an ka ruah ko cu ti kha a fawi te ti si. Cu i lung a dongmi lungdongh ruangah i ṭhen khawh si. Inn zong phiah bal lo. Hnawm zeitluk a um zongah char bal lo. Thil ai suk dih zongah hmuh ko zongah nupi le bil lo ahcun zarh khat zong chiah. Kha bantuk kan, kan pa le cheukhat nan um cu mu. A inn nan har tuk ve khi. Cun kan nu le cheukhat a daithlang taktak mi kan tampi ve. Kan sam kan i hriat kan te ji chu khan sam Va le cheukhat ai thenh hlim mi nih he che sam an char. Zong ah cun e ti thaizing lei cun kai ralring deuh la ti zong neih lo kha bantuk kha kan tam tuk. Khati si tikah a um awl mi kan um awl tuk a re thei mi kha kan rinh tuk hna tikah American ah hin ban au a fawi tuk. Rawl chuan kan huam lo ahcun pakan ṭawl le inn thenh tal ṭuanvo kan lak ve hau. Rawlchuan kan thiam lo ahcun thil bil tal kha kan ṭan ngai ve hau. A leh kan i theih lo ahcun a fawi te lomi si ti si. Kha 2021 ah hin Amy Brown hruainak in nuva karlak ah zei ruang ah dah ṭhennak a tam bik ti kha an lak. Statistic an lakmi kha kan van zoh ta lai next page. I dannak, i lawh lonak, i khah lonak hi bantuk ah hin biaknak a um, din ei a um. Huammi a um, nunphung a um, caan i pek lo a um. Cu vialte ruangah hin a hme tete, a hme tete, a hme tete kha a tam tuk tikah chungkhar a fek lo ti si. Pahnihnak cu thil te tuai tete ah i ngaithiam loin i el peng, lungtlin lo peng in ai thlen ṭhenmi hi zakhat ah 50 an si ti si. Ah, hihi cu a dih ko cang va si ko seh ti kha chia duh loin nizan i i na tlomi kha tuchun zongah chuah thaizing zongah chuah hi thlakhat a va rauh zongah chuah ṭhan chim ṭhan lengmang tikah khan a dih kho lo. Pathumnak hi chungkhar ah vuakdennak, taksa thinlung, nuva sinak in fahnak i peknak a tam tuk caah an tuar kho lo. Cucu zakhat ah 25 an si ti si. Next page. Kum no tukin nupi ṭhit va ngeih hihi zong hi zakhat ah 48 an si. A hleice in kum 18 tang nupi ṭhi van neih tikah life timi zeihmanh an thei lo an ti. Ihnak ah din ei hmang rithai hmannak ruangah hihi a dih a hleice cun Laimi kan si bik rua tiah ka ruah. Din ei ruangah ai ṭhenmi chungkhar president ah kan um cang. Cun F nak ah cun phaisa ruangah thathut ngang rianṭuan huam lo ngang i thil ṭha lawng te duh hei ti bantuk mu. Ka hawinu pakhat nih a ka chimh balmi cu a ṭuan koi a naupa hi emergency ah sibawi a ṭuan. Tangka tam tuk a ngah. A nupi cu voikhat dawr a kal bak ah hin thong thum te hna hloh ti. Mah tikah khan kum nga an i um i a celh ve ti lo i a ṭhen a ti. Cucaah cun khuazei zat hi dah kan tangka lut si i zeizat hi dah tangka chuak timi kan ruah tonh thiam lo ahcun va le lung kan dongh hna, nupi le lung kan dongh hna. Pa cheukhat gambling ai tuahmi minung tampi mu. Ṭhekri ṭhan ngahmi vialte zan khat ah game gambling va tuah i va sungh dih. Inn te hna tiang pawn retirement 401k plan i chiahmi te hna tiang lak kha bantuk a hmangmi kha kan um tikah nupi le nih celh awk ṭha lo. Next. Ruahchannak ngan tuk he chungkhar rak ser. Tahchunhnak ah rak vat dingmi pa kha a a rum taktak si ani cu thlakhat ah alah khat thong ruk hrawng a si kai nuam tuk lai a ka dawt bak lai ti fak tuk i expectation rak ngeih von i um taktak ah khan si si lem lo i lungdongh kha bantuk zong khan ṭhennak a chuak an ti. H tefa ngeih khawh lo cun ainak ah cun zumh tlak loin vale le nupi le caah nun hihi cu a tam ngaite zakhat ah 50. Oklahoma State tu ahcun zakhat ah 58 hi zumh tlak lo i nun ruangah i ṭhen a si ti si. Dawtnak love and commitment a um ti lo caah ai ṭhenmi hi zakhat ah 70 a si. Next. Kha atu cu Pathian nih chungkhar a kan duhpiakmi timi ah pakhatnak ah zeidah langhter ka duh tiah cun i dawt le i zohkhenh ding caah Pathian nih a kan ser. Tefa va ngeih le va karh khi a hnu ta a si. Chungkhar kan sernak a ruang bik cu i dawt le i zohkhenh kha a si. Zaangfahten family tam bik ai pum khomi chungkhar pahnih in rak chuak tau law. Mm. Thank you. Ha, Daina pate chungkhar nan zapi ten mu amah lawng si lo. Hika lei hin nan dir lai nan nih. Kan i lawm. Cun ahote chung dan si lai cun nih. Chin chin nu ahote chung dan si. Van Lian Thang nu te chungkhar ka lei hin nan nih. Zalian Thang nu te chungkhar nan fel taktak si. Nan fel tuk ca khan laksawng kan in chuah hna lai. Kha chungkhar timi cu sharing love and life together kha kha chungkhar si. Cun cu lawng si loin zeidah a biapi tuk timi cun facing the same direction. Hoihmi i lawh kha chungkhar a biapi tuk. Hoihmi i lawh a biapi tuk nak kha balloon in nan piah lai. Balloon nan lak lai. Rak ka bawm ta u. A zuang dih bang. Kha hihi Nan i tawng lai lo, nanmah pakhat le pakhat tawng ngah lo. Pa bik pa hmai ah dir lai, ahodah hmai ah dir lai? Ha, hmai ah nan nu hmai khan dir hmanh. Nan si lo, khi ka le khi hoi. The same direction nan hoih lai cu hoih mi ai lo lai chungkhar cu. Kha tihin nan i tawng lai lo, nan pa nan tawng kho lo mu. Nan nu zong na tawng kho lo. Oh, balut kha te khan, oh, ka le khi pe ve kha. Kha. Za ko lai. Kha. Hin i tawng hlah mu. You cannot touch your mom, okay? You can't touch your sister. Kha, facing the same direction si. Chin chin nu. Mi hi laksawng si lai i. Khi ka inn ka hram ah khin nang na dir lai. Cun sia nang khi ka inn ka hram ah khin na dir lai. Kha, nan thlak ahcun a ngah lo. Nan i tlaih zong a ngah lo. Nan sung. Khi ka tiang nan kal lai nan nih chung. Khi ka khin thlak hlah khuai zong a ngah lo. Nan nih chung kha dai na te chung kha khi chin chin nu a put mi khi chuak lak bak in nan kal kho cun khi nan laksawng si lai. Kha ya Daina nu kha pawt bang. Kha one, two, three. Tong nga lo, tong nga lo. Balloon lo nan tong lai, nan mah le nan mah i tong lo. You cannot touch each other. Hau dai te lai, hau dai te lai. Kha dai lu ci nan si kho chin chin nu tha ten rak ngia hna u. Kan kut kan bengh piak hna lai kha. Nan zapi te khan ra ta hmanh u hmailei ah. Nan zapi te khan rak ra ta hmanh u. Bia kan hal ta hna lai mu. Daina pa te kha ka le hin dir u law. Hika kan fale kha hau e. Zalian Thang te chung kha ka le hin nan dir lai. Kha Zalian Thang pa Zei ruangah dah rianrang tein ka khin nan phak khawh? Zeidah nan tuahmi si? Ha, Zalen Thang nu nih chim seh. Zei nih dah an phakter khawh hna nan i tinhmi goal kha? Bawipa nih cun bawlung cu rak tlai lo cu. Kha nan fale zong kha anmah umnak cio an um ti ko. Cun bawlung kha an pawi ummi te kha ṭha tein tla lo ding in an tuah cio ko lo ma. Kan i lawm. Bawlung kha i lawipi i ken u laksawng. Daina pa ti chung te Daina nu ka hal ta lai. Zei ruangah dah khi ka khi ṭha tein nan phak khawh tiah na ruah? Lungrual te nan kal ṭi, nan zohmi ai dang ma? Dang hlah, ai khat ti ko. Na fale te a nuarmi a ṭhumi an um ma? Um hlah, kan i lawm tuk. Nan ṭhu kho, balloon cu i lak khawh si. Chungkhar kan ti tikah kan hoihmi ai lawh a si ahcun kan tuahmi zawn cio ah tlamtling te i ṭuanvo kan lak khawh a si ahcun kan chungkhar Pathian nih thluachuah lo ding a um lo. Pathian thluachuah cu a bung in ai bung ko lai. Si ko lo maw? Cucaah cun chungkhar ah hite hi i chinchiah usih. Sharing love and life together. Love lawng si lo hi mu, life si hi. Cucaah cun kan fale hna na nu rethei tuk i rawl a chuan ah khan ka nu makphek tal ka rak phomh lai maw nan ti cang kho lai maw? Nan kan ti cang kho lai maw? Ti kho. Sharing life a si cu. Sharing life a si. Nunnak i hrawm a si. Cun love. Hopaoh nih dawt cu kan duh dih sinain ka nu nih dawt a herh ve ti kan theih lo ahcun ka nu a ban auh kho. Ka pa nih dawt a herh tuk ve ti kan theih lo ahcun na pa a ban auh lai. Mah bantuk ah khan cun saupi an daw kho hna lai lo. Cucaah chungkhar ah a biapi tukmi cu facing the same direction le sharing life and love together kha tuzan caan ah nan i ṭinpi cio ding ah kan sawm hna. Next. Kha Adam le Eve an nunnak ah khan Pathian nih zeidah a tuahpiak hna tiah cun hmunhma ṭha tuk umnak dingah Pathian nih a pek hna. Cucu Eden dum a si. Rian ṭha tuk a pek hna. Eden dum zohkhenh kha Pathian nih an rian cu chiahpiak hna. Cun a pathumnak ah sinak ah Pathian he pehtlaihnak ṭha tuk an ngei. Kha nunnak kha paradise kan timi cu si. Vancung nun, vanram kan timi cu khakha si. Laimi belte hi kan hakkau tuk tawn i motor ṭha kan duh, inn ṭha kan duh. Zeipaoh zeipaoh a ṭha lawng te kan duh tikah khan kan fale ca caan pek um ti loin kan motor ca le kan inn ca lawng te ah caan kan pek tikah kan fale tampi kan vaivuanhter hna. Tangka loin zeitindah kan nun lai tiah biahalnak nan ka tuah khawh a hmaan. Kawl ding a si. Sihmanhsehlaw na chungkhar thlau dihlak in tangka kawl kha Pathian ai lawm lai lo. Cheuhra cheukhat tampi na pek ko zongah Pathian ai lawm hrimhrim lai lo. Na umnak inn te Bawipa nih an pek a si ahcun umnak ṭha te nan neih a si ahcun chungkhar sernak hmun a si. Bawipa nih zohkhenh ding pawcawmnak khim te rian an pekmi kha na hrangah a za. Chungkhar pawcawm kho nan si ahcun zeiruangah kan fale nih an kan herh te lo caan a um lai. Inn in an chuah dih i college ah maw university ah maw caan thiam lo bang cun state dang ah university ṭha ṭha an kan kai tak dih te lai. A hlei in ngakchia no deuh a neimi kan fale nih an kan herh caan hi a tlawm tuk a tlawm tuk. Caan pek khawh i zuam hna usih. Pathian rianṭuantu ka hawinu nih a ka timi cu ka fale an ngakchiat lio ah ka rak kaltak tuk hna i a ti. Atu ahcun ka fale ra u ka pawng ah rak ṭhu ka ti hna zong ah hin we don't need you anymore an ka ti ti cu. Kan in herh ti lo an ka ti ti. Kan rak in herh tuk lio ah khan kan sinah caan na kan pek khawh ti ṭung lo. Tu cu kan in herh ti lo tiah an ka ti ti. Naite cu kan fanu a cawngka te khi si hiti a min zong ka thiam lo chemmi music hi kan tuah lai ti si ko ma cu ahcun kan kal kei kha kai manh ti lo i fawi le bai ahcun kai manh ti lo minute hlei ngai duh lawng ah kan kal an khat dih cang ka fa cu a mit hi ti bak khin a rak ti ka nu le ka pa hi an ra lo ma ti a rak kan kawl cang a rak ṭap hrulh hrulh cang mirang cu an khat dih an khat dih an hei tum luklak la zei huaha zong an tuah lo kan lawi ko sinain ka hei ti duhmi cu mirang fa zei ruangah dah an ṭhat tiah cun caan an pek tuk hna cu nu le pa nih mu caan an pek tuk hna an nu le an pa nih khana pawl kha rian an ṭuan ve lo maw tiah an ṭuan ve ko rian an ṭuan ve ko nain an rian le zeidang vialte nakin an fale performance an tuah i umpi kha biapi bik an chuah an chia hi zawn tete hi nu le pa kan daithlan sual ahcun chungkhar nuam kan sernak kan fale nih an kan uh sual lai ti ka phang ngai te next Kan chungkhar hi a ti kan mission field a si a ti. Hi pa catialmi hi ka rel ka rel ka nunnak ah a ka tongh tuk. A donghnak bik page ah khin zeilo zeilo ah reference ah ca cauk min pawl zong kha ka tial hna i a se win sa min an um ahcun i cah ve te la. Kan mission field a si a ti. Kha Efesa dal ruk cang li kan zapi ten kan rel lai. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak a ti. Thinhun dingin tuah kha Bible nih a kan senh lo. Kha ka fale pakhat volunteer kan herh hna. Khika lei a ṭhumi kha a nu pawng ṭhumi te kha hnulei zohmi kha ka fa nangmah dir ta hmanh. Zei bantuk caan ah dah na thin a hun? What make you angry or when? When? Ka uar tuk kan fale an lungthian ning hi mu. Anmah lawng si lo cu. Keimah zong ka si ve ko cu. Yes, you are absolutely right. Aman. Chel caan ahcun kan fale kha nun chimh kan duh hna. Tahchunhnak ah ka hin hi thlalang hrai a um hei ti ko sih. Phiu ti le an thlak ralring te nan um lo la kuai dih. A kuai cang cu. A kuai can dih hnu bak ahcun fung kan vai lak le kan tuk lai hi zei ruang ah dah na khuai kan ti he chet kan sik hna. Khakha nih khan hrai a chuahpi kho ti lo. Kan hrai man ah fangkhat kan fale an tuarmi ah chan chung. Kha bantuk pawl tete kan rak ṭhannak cio si cu aw Laitlang ah khati khan an rak kan ti cio cu kan nu le kan pa nih mu kan fale hna zong kan thiam lo hi kan mawh lo zei ruangah kan nih cu uneducated parents pawl deuh nih rak ṭhithruaimi kan si i thinhun ding i fale tuah kha a duh lo hika ram i a ṭhangmi kan fale nih an huat tukmi cu hro si ko Hro le ingpuan hnawh kha an huat tuk. Chimh, zei ruangah tiah cun sianginn ah a chimh tein chimhmi an si. Sikan chiahpiak mi te an si, cu a zulmi te an si. Inn ah sikan le kan chiahpiak hna lo. An duh paoh in kan umter hna. Pakhat khat an si tikah he chet kan hran hnawh hna tikah khan kan fale an i tlum ti lo inn ah. Zeitik thla kum 18 ka tlin lai i ka chuah lai ti a bawhmi an tam. An kan rem ti lo. Kha thinhunter lo ding dawtnak tel loin hi ah hin pakhat te van telh ta ka duh parenting ti a ṭialmi catial thiamtu pa nih parenting kha phun tampi na ṭial phun sarih hrawng na ṭial cu lakah pahnih te ka lak lai. Nu le pa tampi cu a ti fale kha dawtnak tel loin kan chimh tuk hna ti. Biahalnak nan ka neih khawhmi cu ya ka fa cu ka dawt lai lo ka dawt ca pei ka chimh cu nan ka ti khawh a hmaan. Sihmanhsehlaw na fa na dawt i na chimh tuknak ah khan na fa nih ka nu nih a ka dawt ko ka pa nih a ka dawt ko ti kha hmu lo lakin na tuah. Makha chim duhmi si. Ṭha seh ti kan duh tuknak ah Our Daily Bread a ṭialtu pa nih nizan tihni a ṭialmi ah khan Aikuka mi cu Themi timi pa si. Themi timi pa cu a ti. Ngakchia te siin sianginn ah ca ai zuam, hmak ṭhaṭha van put. A pa nih khan zeitindah a ka lawmh lai ti kha a duh. Sihmanhsehlaw a pa nih it is not good enough a ti peng. Inn ah a ra, a khaan kha ṭha tein thiang tein a tuah. Ka fa na khaan thiang tein na tuah caah kai lawm ti si loin hika zawn ah na philhmi a um ti. A tlamtlingmi kha zohpiak loin a tlam a tling lomi kha a sawhpiak peng. A donghnak ah cun Man ka nei lo, kei cu man ka nei lo tiah amah le mah kha ai ruat cang. Cu pa nih man amah le mah ai hmuh ṭhannak cu khoika dah vai hmuh ti cun Pathian dawtnak a theih tikah Jesuh Khrih nih misual hmanh a cohlan ko ṭung hna ti a theih tikah khan ka pa nih ka sualnak lawngte a ka hmuh nain Jesuh Khrih nih cun ka ṭhatnak lawngte pei a ka hmuhpiak hi ti a theih tikah a donghnak ah cun Pathian rianṭuantu ah ai chuah. Cucu our daily bread ah ka rel tikah keimah le keimah ka nun tampi a ka chekter. Kan fale an kum tuak hna hmanh usih, an sining te tuak hna hmanh usih, an tuahmi thil ṭha tampi tu kha mirang, mirang ka ti tikah mirang hrut ka ti hna lo mu, mirang fim nih cun kan muichiat an kan hmuh ko cu. I like your shirt an hei kan ti ko cu mu. Kan ṭhatnak te kha kan takpum ah an kawl le an kan thangṭhat. Sinain kan nih cu ai na angki ca atu zong hi minung tampi nan siarem la lo cu angki ban cu nan ka ti ko la nan thinlung ten Laimi Laimi kan nunnak ah kan i ṭhanpi mi cu ṭhatnak kan pumpi chungah ṭhatnak nakin ṭhatnak pahra nakin chiatnak pakhat khi kan chim deuh. Khi bantuk i a ṭhangmi kan si tik kan fale kha khati pungsan i kan chimh hna a si ahcun kan fale khi mah le mah man nei lo ah kan chiah hna. I kan fale he kan i chawnh tik zongah a ningcang khi thleng hna usih law kan chungkhar kan dam deuh hrim lai tiah ka ruah. Bi hrawng hna an kan ngah piak ahcun ah ka fa na thiam tuk ko ṭung. Next exam ahcun e rak ka phurh law kai lawm tuk hnga. Hei ti bantuk hin ti hna usih law zeitluk in dah kan vai an tha va thawh hnga mu. Bi theu maw na rak phurh hoi. Bi a ngah kho lomi hmanh an tampi cu. Anmah Mirang fale hmanh mu. Cacun kan fale hi a lawmh zia kan thiam hna hau ti kha ka hin thinhunter lo ding a ti tikah khan Bible ca nih a kan chimhmi zong si kan fale thinhunter lo ding kha a dawt lawng ka dawt tuk ka dawt tuk ti i na dawtnak hmu kho lo lakin na fa na tuah a si ahcun cucu ngaihchia ngai a si hnga. Next page. Kha hi hi kan zapi tein kan rel ta lai mu. Psalm number 78 cang ngai cang sari tiang Israel mi kha kan rel lai. Kan i lawm tuk. Hi zawn ah hin kan tuanbia hi kanmah ṭhi hna hmanh nih ṭha tein kan thei lo Laimi kan tuanbia hi. Laimi kan daithlang ngaingai ka ti. Israel miphun an tuanbia zeitindah Pathian nih Egypt ram in a chuah hna ti an tefa tiang an i chim zungzal an i chim zungzal. Cu an i chimh khawhnak ding ahcun synagogue an nei i synagogue ahcun an i pum i an tefa le hna kha khoika an kal hmanh ah an sining tlau loin an tuah hna. Cucaah cun dakaw ram lo i a ummi Israel miphun kum tam tuk a rauh hnuah an ram an ser khawh ṭhan cu. Kan ram kan ram lawng si loin kan zumhnak hrimhrim hi kan fale kan chim hna lo. Kanmah tu cu Pathian ah kan i lawhmi, kan i puhmi, kan fale zei an lawh, inn ah zei an lawh kan thei ti lo. Kha bantuk nu le pa tampi kan um. Hihi Salm nih ralrinnak a kan pek. Te le fa zong kan cawnpiak hna ding si ti kha van chim ta ka duh. Hatu cu chungkhar pahnih in chinchin nu nih rak ka thim piak rih hna seh. Zaangfah tein nan rak chuak lai. Atu ah kan tuah dingmi cu volunteer in zaangfah tein a chuak rih lomi chungkhar chungkhar i a rami kha pali pathum nan si zongah poi lo mu. Rak chuak ta u. Tlin a hau lo a tlingmi vial kha za ko. Kha a dang rak chuak ta zaangfah tein nanmah chungkhar kha nan tling bik rua dah te oh rak chuak ta. A chuak ngammi vial kha kha atu ah hin nan Elaspa Zangfatin ra zok hi Chinchin nu nih ban rawt in an fial hna lai. Kan i lawm, kan i lawm tuk. Kha hong dir ula atu cu balloon si ti lai lo mu. Kha nan chungkhar cio kha nan rak i ceih lai. Uico ai tel lai. Uico, chizawh, caw, meheh. Kha nan i chinchiah maw? Uico, chizawh, caw, meheh, rang, onh kha zeitindah kan onhter lai ti kha rak i ceih cio nan chungkhar. Nan nih zong rak i ceih cio. Uico, meheh, caw, rang, chizawh. Chizawh si ahcun zeitindah kan onh lai? Nan onhmi kha ai dan ahcun ngah lo. Cat ai tel lai, horse ai tel lai, cow ai tel lai. Cun meheh cu goat ai tel lai. Cun horse, cat te ko. You have to make the same sound. If I say cat, if somebody say meow and somebody say ngo, no, this is not acceptable. Kha meeting tuah tau nan chungkhar in. Chin chin unai chin chiam tu nai ka chim mi kha nangmah hong dir. Mak petu kan herh zangfatin. Ah. Aho eh? Eh, siseh, kha hong kan chuah piak ta a chin chin nu cu sila lo. Ani cu a au tu sila. Na duh le atu nai saram min khan ai chin chia ma. Ah, kha ma kha kha na duh mi paoh khan na au ter hna lai. He. Nan i ready ma? Horse. petu kha hong dir ta u. Nan pahnih in nan pahnih in aho dah pakhatnak nan pek hna? Ka le zei ruangah? A hman ning te an chim kho. Kha cuti sia cun Simon nu chizawh. Kan i lawm, kan i lawm nan ṭhu kho. Kan i lawm. I chungkhar ah hi pawl kan tuahpi mi hna hi zeidang si loin chungkhar ah tuah khawhmi activities pawl kha fale he caan kan hmanṭi tikah ṭhut cio i cell phone le Chromebook tlaih cio i pehtlaih lo le chawnh lo si lo khan chungkhar nih kan tuah khawhmi tahchunhnak atu ah Thanksgiving a ra lai. Thanksgiving tikah zung kan khar lai. Rawl hrawnnak tuah i buai rawl chuan phun lawng kha si loin ngakchia an i nuamhnak le cun kan chungkhar dihlak kan i tel khawhmi tete kan tuah piak tik hna kan fale khi inn ah oh inn ah hin kai nuam ko hi te ka nu le ka pa nih an ka care ko hi te ti kha theih ve ding kha mah kha a hlei in zeilo mi si a kan volunteer tu chungkhar hnih nan cungah siseh kan dainluci pahnih nan cungah siseh tampi kan i lawm. Next page. Pathian nih innchungkhar a kan ser tikah khi pa catialmi zong khi David Tripp timi pa nih hin Parenting 14 Gospel Principle timi ca a ṭial i mah cun a cauk hi cauk thar ngai te si. Ka uar tuk ka Facebook te zongah ka lung ah a um tuk caah khan ka philh lai tiah ka rak ṭial i cheukhat cu a hmumi zong nan um lai. Pahnih a chim. Hi a chimmi hi ruah tlak a si tiah ka ruah. Nu le pa hi ti phun hnih kan um a ti. Phun khat cu fale kha owner ka fa neitu ka si. Ka fa i a boss ka si. Ti phun i ka fa fale kha mah thilri nei i a neimi nu le pa kan um a ti. Pahnihnak cu ambassador. Ambassador timi cu Pathian sin a phakpitu, Pathian nih zohkhenh a ka fial ruangah a zohkhenhtu ka si ti lungput a neimi kan um a ti. Next page. Hika i ai dannak tete hi van zoh hna usih law Laimi a tam deuh hi ca ka rel tikah ka nunnak i a ka khoih tukmi cu oh Laimi kan rak i palh viar. A tam u nih kan nunnak hin owner bakin kan zoh hna kan fale kha. Kha hika hin sining identity ah hin zeidah an i dannak a si tiah cun owner lungput a neimi nu le pa nih cun anmah duh ning tein siter kha nu le pa rian ah an i ruah. Anih cu Jesuh Khrih nih zeilo nih cun ambassador nih cun Jesuh Khrih nih ka fa hi zeidah siter a duh ti kha a cawnpiak a ti. Atu ah kan fale khi an ngakchiat in sibawi na si hrimhrim lai tiah a cawnpiakmi nu le pa kan tam tuk rih. Khakha zei bantuk cun pastor na si hrimhrim lai tiah a cawnpiakmi nu le pa zong kan pawng kam ah an tam tuk. Cucu zei lungput dah a si tiah cun owner lungput si. Ka neihmi a si. Hi Bible ca cu keimah nih kai cawk i ka neihmi a si caah ka duh ah ka ṭhenh khawh hna. Ka duh ah ka hin ka chiah khawh, ka duh ah ka zal sungah ka sanh lai, kai put lai. Cucu zeidah a si cu? I own this Bible. That is the mentality of owner. Neitu lungput cu ka neihmi thil a si caah ka duh ning te siseh ti lungput kha si. Nazi pasarih bak ahcun tho dih u, nan thil i thleng dih u ti. Hi thil thengtheng nai hruk lai hei ti bantuk mu. Hi thengtheng hi na si lai tiah ti kha owner lungput a si ti. Pahnihnak rian tikah zeidah ai dang tiah cun owner nih cun a fale kha milian nganpi mi pakhat khat upat awk tlak i va chuahter kha ai zuam a ti. Ai zuam tiang kha cu a piahtana rih lo, a piahtana mi cu an si khawh lo tikah he tiah an sik hna. An si khawh lo tikah khan hetchet tiah an sik hna. Ambassador tu nih cun a fale ṭuanmi hi Pathian duhmi rian a si maw? Bawipa a nihsawhmi rian hna ka fa nih hin a ṭuan maw? Ka fa a kalnak hmun hi a thianghlim lomi hna a si maw ti kha a ruat a ti. Ambassador cu. Pathian nih ka fa hi zohkhenhtu ah a ka pek zohkhenhtu ah a ka fial ti lungput a neihtu a neitu a si caah a fa nunnak hi Bawipa sunparnak ca he Bawipa sunparnak lam he a pial maw ti kha a zoh peng a ti. Kan i danmi mu. Cun pathumnak next. Tlamtlinnak success timi hi owner lungput a neimi nulepa nih cun zeitindah an tah tiah cun cathiam zaangleknak lei ah a ti sui ta zeih ngui ta zeih ce ta zeih tampi ngah le cun milar ah i chuah mi minthang ah si phaisa tampi ngeih le hmuh kha tlamtlinnak ah an ruah ti. Sinain ambassador lungput a neimi nu le pa tu nih cun tinhmi tlin lar le phaisa tampi ngeihnak in hman awk a ṭhami zumhtlak a simi le midang caah nun man a ngeimi sertu a lawmhtertu telefa ka fale an si maw ti kha a ngiat a ti. Palinak thangṭhatnak reputation zeitindah an tah tiah cun owner bantukin telefa a zohtu nih cun trophies timi cu ceilo tete an pekmi hna tu tete pawl khi mu trophy tampi inn i tar certificate of achievement tampi fale von ṭinpi kha annih nih cun thangṭhatnak ah an ruah a ti. Sihmanhsehlaw ambassador pawl nih cun fale nunnak ruangah midang nih Pathian an hmu maw? Midang nih ka fa nunnak ruangah hin Pathian an thangṭhat maw ti kha biapi ah an ruah ti. Next page. Kha nu le pa caan siseh ambassador mah tam deuh kan si maw owner dah kan si? Chinchin pa na fapa khi bawlung ah thiam bak si ko. Zeitindah na fapa cungah na lungput a si? Sharing van kan tuah ta. Na fapa nih bawlung thiamnak ti bantuk ṭazeih phunphun hei ti bantuk hna inn i a ṭinpi tikah khin zeitindah na ruah? Zeitindah na lungput si? Ka ka Pathian sinah ka lawm. Amah teh na lawm ma? Amah he Pathian Kan i lawm. Makha ambassador pawl nih cun a caan caan ahcun ngakchia an si caah zaangleknak a si caah an sungh caan zong um ko lai. A zungzal in teitu an si lai lo. Owner lungput le ambassador lungput ai dannak cu owner nih cun a sungh caan ah thinhang. Ziah na tei lo, ziah na ti lo, ziah e na ngah lo ti kha si. Ambassador lungput nih cun a fa nih sunghnak zong kha a ton zia a thiam khawh nakhnga ding caah a fa kha a chimh. A sungh tik zongah midang a awngmi kha a thangṭhat khawh hna. Peih ah ka uar tuk tawnmi hna cu peih hi cu ka ṭi tuk la ve a hmun hna khan cun ka zoh ngam bak lo nain puai a dih lai hei ti hodah ai te hei ti zawn tete khi internet in van thlah mi te ka hei thawn ka hei thawn la ka hei zoh tawn la ka uar tuk tawn mi hna cu kan fale kan nau le lungput ka upat tuk mi hna cu a sungmi pa zong nih a awngmi kha an lawmhpi colh hna cu an thangṭhat colh hna cu kha lungput kha ka uar tuk. Sungh a thiam lomi hi kan tampi. Awn cu kan thiam nain sungh a thiam lomi kan tampi. Khi khi kan fale zong thil pakhat khat va um sual selaw nunnak timi hi tihin chokai peng a si caan caan ahcun ṭum caan a um. Khi ṭum khi kan thiampi hna lo ahcun kan fale rawhral a fawi te. Kan kai peng lai tiah i ruah ding si lo. Kanmah minung cio zong kan si. Tuzan bantuk ah pulpit cungah ka dir. Pulpit cung dir lawng ka thiam i a tang i biangaih ka thiam lo ahcun cucu owner lungput ka si ve. Caan caan ah kut bengh piakmi si lawng kan duh i kut bengtu si kan duh lo ahcun a hmaan lomi i hruai ning a si. Kan chungkhar nunnak a dam lai lo. Kan fale hi awn zong an thiamnak ah kan cawnpiak hna hau. Sungh zongah tuar an thiam khawh nakhnga kan chimh hna hau. Kha mission field kan innchungkhur khar cu Pathian nih a kan pekmi mission field a si tiah kan ti tikah misual pawl kan umnak tlanh khawh ti lomi minung pawl umnak ti kha chim duhmi si lo. Redemptive community timi Pathian khamhmi minung i butnak kha chungkhar cu kan si ve. Cucaah cun hi ka ah hin Pathian khamhmi mibu hi sualnak a tuah lomi an si lo. Sualnak a tuah lomi bak an si lo. Sualnak an tuah ve nain an sualnak cu ngaihthiam an si cang caah khamh cangmi sual ngaihthiam cangmi mibu tu kan si. Khamh cangmi fale hna nih kan pawngkam minung kha ningcang tein kan chawnhbiak khawh hna lo ahcun kan zumhnak hi kan i hal a herh ngaingai te. Kan zumhnak kan i hal a herh ngaingai te. Pastor caan saupi a ṭuanmi nih voikhat cu bia biatak tein a ka ruah. Cu lakah cun a ka timi cu anih kha na thei maw tiah a ka ti. Ka theih ko ka ti. Ka khuaruahhar tukmi cu ca a rak ka kuat hi text a rak ka kuat i cucu khakha rak tuah tiah a ming in a van ka kuat a ti. Ka let lo i a cuti rian fial ko cu a ming i rian fial ko cu zeitindah si hnga tiah ka let lo i zarhkhat hrawng let lo in ka um a ti. Mah hnu ah khan amah a umnak khua minung pawl kha van hal hna tikah ah kan pastor si cuticun cuticun anih cu si ti ka sining an von chimh hnu ah khan a ti. Ca a ka kuat i na rak ka tuahpiak kho hnga maw tiah a ka nawl a ti. Thil pipa a si lo nain tampi kan i palh tawnmi khi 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 si. Tahchunhnak ah kan fale kha Puan an bil lo, an tho puan an bil lo, an duh paoh in inn ah khan khan tuah. A thaizing kip tu ah puan bil cang seh ti kan duh ahcun bil hihi tuah ti kan ti hna cun an puan zeitik hmanh ah ai bil lai lo. Ka fa nai harh deuh rua puan bil. Zeiti tal in kan bawmh khawh dingmi a um maw? Kannih chung cu hihi kan family rule a si. Ti i kan fale kan chimh hna cun thaizing kip tu ahcun ai bil ko lai. Cu pastor pa i a ka chimh duhmi zong cu minung kan timi hi minung kan si caah hin man kan nei cia. Pastor ka si caah man ka nei hlei lo, ka man a kai hlei lo. Mi sawsawh ka si caah ka man a ṭum hlei lo. Sihmanhsehlaw Laimi kan i pehtlaih tikah kan man kanmah tein kan ṭhumh. Pathian nih a ṭha ti a sermi nu kha a man ṭhumhnak nawl na nei lo. Upat ṭihzah tein kan pehtlaih hna ding si. Kan i tluk dih. Humanity sinak ah minung kan sinak ah kan i tluk dih. Ka hmuh tawnmi keimah zong caan caan ah ka theih ko bu le kai ralring ko bu in ka si tawnmi cu kan fale hi dawkaw minung niam deuh bantukin kan zoh lengmang hna cu chungkhar ah maw sik ding chimh ding ti bantukin kha innchungkhur khar pumhnak ṭha tein kan tuah ko timi zaangfah tein nan kut van thlir ta u. Chungkhar pumhnak kan tuah ko timi kan i lawm. Kan fale tampi nih an kan complain mi cu chungkhar pumhnak hi ngakchia siknak ah nan ruah tiah an kan ti. Cucu kan si kan simi kha a si. Nun chimhnak caan ah tampi a um, caan tampi a um. Nun kan chimh hna tik zongah zeitindah kan chimh hna ti cun ngakchia hi can a chimh i kha kan dir buin he chet kan sawh hna le. Atu nai pastor pa a ka chimh bantuk khan a humanity a minung sinak kha kan thlak cu. Kan fale kan cawnpiak tik hna mu. Ya amah he level in kan ṭhut ko lo. Kan ṭhut lai i kan mit le kan mit tong dingin kan fale kha kan cawnpiak hna ding si. Khati kan tuah hna ahcun an nun zia i remh. Kan fale an nun zia i remh. An i remh. Next page. Bible ca cu kan rel ti lai lo. Hika hi Puritan Khrihfabu hruaitu Thomas Watson nih cun Bawipa theimi chungkhar cu Khrihfabu hme te bantuk an si a ti. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian a thei lomi chungkhar cu hell hme te bantuk kan si a ti. Hell hme te maw kan i thok maw? Khrihfabu hme te dah kan chungkhar ah hin kan i thok. Next. Ha, caan sau tuk lawmmam cu ka la lai lo mu. Hi atu nai i ka chimmi Paul timi caṭialtu pa nih Khrih Pathian nih a ti innchungkhar hi amah sining langhter awk caah a kan sermi si a ti. Pathian sining a langhtertu dingah a kan ser a ti. Te thazaang ka ngah tuk. Kha Bible ca kan rel lai Isaiah dal 40 le dal 8 cang 11 nak thil ka tuahmi hi kan rel lai. Kan i lawm. Kan chungkhar nih tlamtlinnak kan hmuh tikah Bawipa mithmai kan langhter maw? Kan chungkhar nih hlawhtlinnak kan hmuh tikah kan fale nih thiamnak he inn ah laksawng tete an rak lak an rak put tikah Pathian mithmai kan langhter maw? Bawipa nih chungkhar i siter a kan duhmi hi a sunparnak langhter kha si. Next. Cun thumkomh Pathian he khan a tahchunh i thumkomh Pathian Pa, Fapa, Thiang Thlarau an i pehtlaih ning le daw ṭhipṭhep tein hmunkhat te ah rian an ṭuanṭinak zong kha chungkhar in lang seh ti a duh a ti. Thumkomh Pathian kan ti tikah Greek kam pungsan bantukin an suai tawn cu mu. Pathian cu zeidah a si? Fapa a si. Pathian cu Pa a si. Pathian cu Thiang Thlarau a si. Si ko lo maw? Sihmanhsehlaw cucu an i pehtlai dih. An zapi tein Pathian an si. Thiang Thlarau cu fa a si lo. Fa cu pa a si lo. An i dang sinain rian an ṭuanṭi an i pehtlai dih. Rih kam pungsan bantukin. Mah bantuk khan chungkhar zongah cucu kan si. We are related by blood an ti tawn. Ti thi in kan i pehtlai dih cang. Kan duh zong duh lo zongah kan fale cu kan fale an si. Kan duh zong duh lo zongah kan nupi le cu an i dawh pek dawh lo pek kan nupi le an si. Kan vale zong an va ṭhat pek ṭhat lo pek kan vale an si. I innchungkhur khar ah hin chungkhar ah pa a um i nu a um i fale an um. A caan caan ah hin kan fale hi nawl ngai hna seh ti lawng te kan duh i kanmah nih kan fale nawl kan ngeih caan ding te a ummi hi kan thei tawn lo. Cucu tuah, cucu tuah, cucu tuah kan ti hna nain kan fale nih kan u cucu ka tuah piak an kan ti caan i kan fale caah tuah ve ding kan si ti khi kan i thei tawn lo. I hi pa i ca ṭialmi te hika hi chungkhar hi thumkomh Pathian hika hin a van tahchunhmi cu Pa Pathian a sinak bantuk hi nu le pa kan rian ah hmuh khawh si. Pathian cu Pa Pathian a si. Zeizong vialte ser i thil kha ca ṭhipṭhep tein a chiat. Fapa Jesuh Khrih nawlngeihnak zong hi fale nawlngeihnak ah hmuh khawh a si. Kha Jesus is Jesus life kha hodah kan chim kho lai kan fale? Jesus obey his father kan ti tikah zeidah a tuah Jesuh nih? Zaangfah tein volunteer pakhat in kut thlir ta u. Kan fanu le zong ka duh, fapa le zong ka duh. When we say Jesus obey his father's will, what it is? What did Jesus do? Zeidah si? Sia David kan auh lai maw? Sunday school kan fale Aho dak ka zoh ko ka auh te lai zeidah a tuah Jesuh Khrih nih zeitindah a pa kha obey a tuah Vailam ah thi ṭha tuk. Kan i lawm sang sang. Vailam thih kha Jesuh nih a ṭih ve ka lo ma? A ṭih ve ka lo ma kha? Ṭih a ṭih tuk nain Jesus obey. Ka lo ma? A pa nawl a ngai. Khakha thumkomh Pathian hmunkhat te ṭhen loin rian an ṭuanṭinak zong unity of the family ah hmuh khawh a si. Unity of the family. Tunai ah khan chizawh tiah zei nan ti kha sangsang te chung miau i ruang hlah law unity nei hlah law pakhatnak nan ngah lai maw? Ngah hlah, nan ngah lai lo cu. Nan i ruang unity chungkhar. Next page. Nan ba ma? Bia ngaih hi a fawi ti lo. Nanmah lei kha nan lung a tapmi hal nan duhmi um ahcun khi kan chimh khawh dih hna lai ka tinak si lo mu. I suai nuai khawh si mu. Kha khika Bible ca khi cu kan rel ti lai lo i mah catialtu minung pahnih nih hin family discipleship leading your home through time moment and milestone timi cauk an ṭial i cu ahcun a ka ruahter ngaimi ka rak ruah bal lomi pakhat te idea a ka pek ngaimi cu annih nih cun zeitin an ti tiah cun atu American kan ram sining ah hin an ti fale hi chungkhar ah vei lo bak hi kan hman a hau an ti indoctrination method bak in Pathian bia kan chimh hna lai an ti indoctrination cu zeidah a si Hihi cu biangan deuh a si ca keimah nih chim ko ning mu. Indoctrination ti cu hihi kan zumhmi a si. A kheih i kheih i nunter kha. Hi method kan hman lawnglawng ah hin a ti anih nih cun Khrihfami hi pehtlai in kan nung lai a ti. Kan chungkhar cio pehtlai in kan nung lai a ti. Indoctrination kan ti tikah hin uh, tuanbia cun a rak i dawh lo ngaimi cafang a si. Zei ruangah tiah cun uh, Roman Catholic RC pawl khi sianginn an tuah, caan chimh hna, an doctrine kha an tenh peng i an cohlanter hna. Cucaah cun bu dang fa zong RC ah caan sau deuh sianginn an kai tikah a donghnak ah cun thlan cam tikah cun tihin an i chuah dih. Mah kha indoctrination timi cu si. Cu hi pa nih a timi cu atu kan ram sining ah cun kan chungkhur khar cio ah hin kan zumhmi doctrine, kan zumhning Pathian kan zumhning zong a kheih bak i kheih i kan luhter lawnglawng kan fale hi vulei duhnak in pial lo tein kan kalpi khawh hna lai ti. A herh tak ko rua lo hme ma ti a ka ruahter ngai. Cucu ka ruah bal lomi bak si. Zei ruangah tiah cun next page. Hika hin a um lo. Zei ruangah tiah cun sianginn ah an cawn ning cu zeidah a si tiah cun hihi nih hiti na ti, anih nih hiti na ti, anih nih hiti na ti. Na duhmi kha zumh khawh a si tiah choice a um. Cucun American cu zei kan ti la phung le phai le upadi a tam tuk tik caah a tam tuk lawmmam ca khan Khrihfa a simi siamah zong nih a zumhnak kha chim phung a si lo. Ca cawnpiak tik hna a zumhnak kong chim phung a si lo. Kha bantuk a si tikah khin i thim i thim i thim ti lawng tein secular education kha a kal cang. Cu bantuk ah hin kan zumhnak he vaivuanh khawh a si secular education he cawh sual i na duh ahcun Khrihfa si ko na duh lo ahcun zum lo tu si ko ti a fawi te kan nunnak hi mu. Le hi indoctrination timi biafang hi ka duh bal lomi a si nain hi ca ka van rel kan ram sining ka cuanh ve tikah hin ah hi hi thil hmaan a si ṭung tiah ka ruah. Kha nu le pa tampi nih kan fale hi popular kids ah ser kan timh hna. Zultu ser cu popular kids ser si lo. Lar hna seh ti kan duh hna. Bible tampi zah kha i mi hmai tu le tu chuah medal tampi ngah dingah khan kan fale kan train hna nain zultu ser zultu ah kan ser hna lo. Khrih an zulh khawhnak dingah lam kan tuahpiak hna lo. Hi zawn ah hin case story pakhat catialtu nih a ṭialmi cu pakhat nih a ṭialmi cu a nu a fapa hi kum 13 kum 14 hrawng te si teenage a si. nih zingka a thawk tein music class a ti, a thlah. Zanlei a lawi after class a ti, gym a ti, a kalter peng tikah a fapa kha a celh ve ti lo. A celh ve ti lo. A donghnak ahcun innkai kharkhumh i a nu i a auh len zongah a au duh ti lo, a hawi duh ti lo i sianginn a kai ti lo. Donghnak ah counselor an i tong. A nu nih a timi cu kei ka ngakchiat lio ahcun music cawn ka duh zongah ka cawng kho lo, tangka an ka pe kho lo, ka nu le ka pa nih an ka zoh kho lo, gym kal ka duh zongah ka kal kho lo, ka rak tuah kho lomi vialte kha ka fa hi tlamtling tein ka tuah piak. Hi tluk i kai zuam bu ah ka fa nih a duh lo ti ka si. A fapa an chawnh ve tikah a ti ve mi cu I want to be myself ti kha si cang. Keimah si ka duh. Ka nu i a sermi minung si ka duh lo. Super kid ka si lo. Free time neih ka duh ve ti ka si cang. Free time neih ka duh ve ti ka si cang. A caan caan ah kan fale khi kan fale cu chim an ngai lo tuk le an ṭhalo tuk le kan ti lengmang nan caan tampi ah nu le pa le kan tlamtlin lo rak i tel ṭheo ve cu. Kha nu nih khan a fa kha a dawt taktak. Nu le pa tampi nih kan tuah piak khawh lomi hna a fa a tuah piak. Sihmanhsehlaw a philh ve mi cu a fa hi amah a si lo ti kha a philh. Minung dang te a si ve ti kha a philh tawn. Cucu kan philh lengmang. Tahchunhnak ah hika ram ahcun zuk an suai zongah an thiam ahcun an pawcawmnak a si. Bawlung an chuih zongah an thiam ahcun an pawcawmnak a si. Khakha kan theih piak tawn hna lo. Lailei in a ṭhangmi nu le pa nih bawlung ka chuih lai ti tikah bawlung chuih kha sual tuah ding le va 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 i rumro ah kan ruah hna ca lawng tiah kan ben hna. Hei ti bantuk tete mu piahtana zong kha chungkhar ah hin a um kho ngaimi si. Nifate a ti na fa thil na hruk bantukin Pathian ralthuam tling in na fa thuam a ti. A caan caan ah a ti lo hi aw nifate. American ram ahcun a ṭhat ah ṭhat lo ah kan fale siang an kai tikah nikhat voikhat thil kan thlen hna lo ahcun an pawngkam nih an nihsawh ko hna lai. Nifate an thil kan thlen hna bantukin Pathian ralthuam in kan fale kan thuam hna maw? A caan caan lawng ah a kan fial lo mu. Pahnihnak ah nifate kan fale rawl kan pek hna bantukin nunnak changreu pe law zungzal ca na fa paw khim lai. Na sin a um lio te hi na fa kha na duh ning te na cawnpiak khawh caan si. Cun a himmi hmun ah chia hna na fale kha Bawipa inn chungah umter hna biakinn ah ai nuammi a si ahcun na fa dam tinak si. Biakinn a rem lomi a si ahcun na fa dam rih lo tinak si. A himmi inn Bawipa inn chung hi rat an duh pengnak si sehlaw kan fale an dam lai. Next. Fimthiamnak cawnter hna. Hi zawn ah hin zei bantuk fimthiamnak nih dah zungzal nunnak tiang a daih timi nunnak ah lam a kan hruai a kan hruai lai i zei bantuk nih dah zungzal thihnak ah a kan hruai lai timi zong hi fimthiamnak a cawnnak ah nifate sianginn a kai bantukin zungzal nunnak lam cu ka fa hi si i zungzal thihnak lam cu ka fa hi a si ti kha fiang lakin inn chungah cawnpiak a ti. Next. Hihi cu ka chim ti lai lo. Catial thiam pawl i mifim pawl an timi si. Ka uar ngaimi cu ka fa hika hin kal hi lam hi zul ti mah nih zulh lo kha a fawi te ti. Kan fale an fim tuk. Ka fa kuak zuk a ṭha lo ti kan chimh ṭung i kanmah kuak haw kan nam peng ahcun aho kan fale hmanh nih an zul lai lo. Zu cu ding bak hlah mu kan ti hna i zu palang kan inak khan an hmuh peng ahcun aho kan fale hmanh nih an kan zul lai lo. Kanmah kha an thlalang kan si. Next. Next. Fale cawnpiak tikah a biapimi pahnih a ti. Mah te hi be reliable. Bochan tlak. Bochan tlak kan ti tikah hohmanh Superman kan um lo, superhero kan si lo, kan thiam mi a um, kan thiam lo mi a um, kan theih mi a um, kan theih lo mi a um. Kan fale caah khin tuah khawhnak le tuah khawh lonak na neihmi te kha hmaan tein chim ko an ti. Kha cu kha bang hna na thiam lo ti chimh khawh fawn lo kha phung si lo ti kha si. Pandemic a rat ka kha ka fa tangli tangli a kai si. A pain kanan cu tuah a si cang. Thiam ti lo. Tinchia he kai hlatnak cu sau tuk cang la ka tuah thiam ti lo, ka chim thiam ti lo. Ka nu homework an ka pek ka thiam lo ti si ko. Ka zoh le internet tal in ka kawl la ka ti cu internet ah kha bantuk chimhnak zong cu um ti hlah. Thiam ve ti lo. Thiam lo ka ti. A thi na ka ci tuk mi ca a van ka hal mi ka thiam lo ti a har ning hi cu ka thi nik. Sinain ka thiam lo mi kha ningcang lo chimhnak cha cun ka thiam lo ka ti kha ṭha deuh. A donghnak ah cun Hakha i ka u, ka u Tlem Cawng Siama Tinchia a chimmi kha messenger in ka hei call an i chim. Mi inn ah va hal ding tiah aho inn hmanh ah kan kal ngam lo. Pandemic cu an kan ṭih lai ti ka phang. An i chim le a pain ka nan a hno e ti kha ka fa nih thei ve ti lo. Nu nu zeidah chim ka thei lo hi ka nu ka nu tlem nih ti kha si. Kan hei buai khawh ning kan hei buai khawh ning cu khuaruahhar in kan um ve. I khei ti tumi cu kei cu ka thiam lo mi kha nautat lo tein ka thiam lo ti kha ka duh. Keimah zong nih ka ti, midang zong nih khin ti ve cio lo ka duh. I khakha kan ti lo ahcun kan fale caah a hmaanmi nu le pa kan si kho ve lo. Cun be relatable, pehtlaih awk a ṭhami nu le pa si kan i zuam hau. Pehtlaih awk a ṭhami kan fale nih an kan herh caan te ah ka nu cutin cutin si maw um rih um rih um rih kan ti kan ngaihpiak ti hna lo i an bia kha zan tiang an kan chimh duhmi. Tahchunhnak ah tlik an vai zuam hnga pakhatnak hna an va ngah ko hnga. An lawi le cangka bakin chimh an kan duh. Phone kan i chawn na kan fale caan kan pe ti hna lo. Kan nu an van kan ti zong um rih kan hei ti hna. Kha zeidah chimh na ka duhmi si kha ti hal caang hmanh a thei lomi kan tampi ṭhan. Kha bantuk tikah ngakchia nih kan cawnpiak tik hna hi pahnih te hi ralrin ding a si ti an ti. Next page. Kha hihi a biapi tein chim ka duh fawn. Na rian chawngtu an si lo tiah ka ti. Kan fale kan i chimh hna lo kan i chimh hna lo in Sunday school kan van thlah hna le Sunday school a ngakchiat ten ka kaiter ko nan ka fa he a nun zia zong zeihmanh a ṭha hlei lo Pathian zong a thei hlei lo. Sunday school sia sia mah hi lusu ṭhing an si lo. Lusu ṭhingtu an si lo. Zeidah an si tiah cun kan Khrihfabu cio cu na fa Pathian sin phakpi kha Khrihfabu rian a si lo. Sinain zeidah kan si tiah cun nangmah rian a si i keimah rian a si i Khrihfabu cu a bawmtu kan si. An bawmtu hna kan si. Hi ah hin kan fale ngakchiat tein kum nga nih zei bantuk in dah Pathian bia a theih khawh timi kum nga nih a theih dingmi zong kha kan chim hna lo kan chim hna lo an von sual tuk hnu celh an von um ti lo hnu in zeidah kan hman tiah cun tangka thongkhat hrawng saya pakhat kan hei auh i zarh khat chung cawnpiak dingah inn ah kan hei auh hna i kha khan dawkaw kum 15 chung a rak cawn lomi vialte kha a nunning kha i thleng dih seh tiah kan ti cu. Hihi kei nih cun min ka pek thih thlauh si chunh tiah ka ti. Kan tha thu tuk kan tangka thong khat tin dawkaw kan fa thlarau cawk kan timh cu. Kan rak ṭuan dingmi kum 15 chung kum 20 chung kha kan rak tuah lo le dawkaw ai thleng hlei lo ei cu siapa ca thiam lo tuk kan hei ti chinchap rih na. Crusade nih na fa thinlung a thleng men lai lo. A rak theih dingmi bia te kha a kheih i kheih peng ding kha nangmah le keimah rian a si. Nu le pa kan si caah mu. Pahnihnak cozah na fa fimchimtu cawnpiaktu an si lo, an bawmtu lawng an si. Cozah cu na rian chawngtu an si fawn lo. Nangmah nih na fa cawnpiak cu na ṭuan lai. Sihmanhsehlaw na cawm khawh lo ahcun an bawmtu an si. Bawmtu kan si. Cozah Khrihfabu bawmtu lawng an si. Thumnak ah sianginn, sianginn zong nangmah rian chawngtu an si lo, an bawmtu an si. Khrihfabu le cozah le sianginn hi nangmah can ai ah tiah ruat hlah. Nangmah kusa ah ti, nangmah chimh dingmi kha chimh huam loin Sunday school ah va chiah top, camping va kaiter top. Pathian a va thei ti ko la. Kan mah kan rian a si. Bawipa nih a kan fial hrimhrim mi a si. Efesa chungah dal nga in dal ruk va rel u law nu le pa nih kan ṭuanvo, vale nih nupi le cung i ṭuanvo, nupi le i vale cung i ṭuanvo, fale nih nu le pa cung i ṭuanvo zapi tein a kan cawnpiak dih. Next. Kha hi hi cu kan chim men ti lai lo. Kan lonh lai. Next page. Culo cun nan ba pah cang in ka thei. Oh, hi hi ka te hi. Nu le pa tampi nih i manh caan te kha Pathian thangṭhat caan ah a hmangmi tampi kan um a ti. Convenience time timi hi Pathian thangṭhat ding ah hman ding si lo. Kan i manh caan ti khi si loin a tenh hrimhrim in tenh a hau. Tahchunhnak ah zan pakua ah devotion thlacamnak te kan tuah lai i kan it lai kan ti si ahcun pakua a tlin fate kha kan tuahpi a hau. Kan tuah hna a hau. Zei ruangah Jesuh Khrih nih hin a huam caan te lawngah a pa he an i pehtlai lo. A zungzal in a pa he an i pehtlai. Chungkhar zong, rian zong kan ṭuan ah nazi pasarih ah thok ding an ti ahcun minute 15 kan tlai ahcun point kan ṭhih ko cu. Rian tluk in na ruah a si ahcun biapi tuk in na ruah a si ahcun na tlolh kho lai lo. Mi hi biatak tein thazaang pek chih kan duh hna. A caan cun a hmaan te i tuahmi thil kha kan fale nun ah ai seng. Cun intentionally timhtuah cia tein ruahlo pin chungkhar pumhnak tuah ti kha si hlah seh, timhtuah cia tein kan tuah lai. Next. A rannak tein kal ko sih. Cawnpiaknak ah hin khoika hmunhma paoh hi kan hman awk a si tiah a ti. A caancaan ah cun Jesuh Khrih zong nih ruah lo piin tlang cung zong ah cawnpiak hna. Caancaan ah cun tilawng chung zong ah cawnpiak hna. Caancaan ah cun lam an kal pah zong ah cawnpiak hna. Kan fale hi phak i kan kal i lan kan shoh zong ah cawnpiak khawh an si. America nih kan piahtana cu bia kan i ruah lo tuk, bia kan i ruah lo tuk. Tikah kan thinlung ai hlat dih. Nu le va ko ko zong kan thinlung ai hlat dih. Airport hna khin cun zoh law minung tampi airport kan khat ko la kan ṭhu la aho man kan i chawn hna lo cu mu. Cell phone cio khan thai. Cun ai chawn lo tukmi chungkhar khi zei kan ti la, Pathian nih phundang in a timhtuah piakmi hna zong cu a um kho men nain autism minung tampi kan simi hna zong hi chungkhar kan holh lo tuk hna hi a si sual maw ti hna ka ruat cu. Nu le nih zingka thawh in rian ṭuan, pa le nih zan ah rian ṭuan tak. Lawi tikah ka ba ka ba ti kan fale kan chawn ti hna lo. Chawnh lo cang zeitindah holh an thiam khawh hnga? Cu mirang sibawi kan hei piah hna autism an hei kan ti le he ca speech therapy he ve hen kan thlop. Mah bantuk kan ummi tete khi ka lung a ṭha lo ngaimi a si. I kan technology nih hin tampi ṭhatnak a kan pek bantukin chungkhar ca chiatnak tam tuk a chuahter ve caah hi kan i ralrin thiam lo ahcun psychologist a panhmi tampi kan um te lai, a ngongmi tampi kan um te lai, a hrutmi tampi kan um te lai. Yin yin le yu timi kha lapsong ka, ka chimmi si lo mu, yin yin le yu dai te um ṭung i hrutmi kan tampi cu. Hruh kan mal kan mah kan hruh kan i thei lo cu. A tlawm le tam a chah deuh le a pan deuh lawng khi kan si. Kan hrut dih. Chin Chin nu nih khan dawh taktak khan a chim khawh hnga. Next page. Next. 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 Kha hi te zong hi ka van tenh ta rih lai. Ngakchia cawnpiak hi a ti. Chimh a si lo a ti. Cawnpiak a si ti. Teaching is not telling. Zeidah ai dang? What is the difference between teaching and telling? Can somebody explain? Zeidah si? Kan fale kha an min ka thei hna lo la poi tuk. Hodah volunteer kho lai? A wrong mi um kho lo mu. Whatever you say, that is your opinion. Your opinion can can cannot be wrong. Van chimter hna zaangfah tein. A upa deuh vak mi te. Uh-huh. Na thiam tuk ra ta, na kut thai fai kan tuah ta lai. A chimmi kha teaching timi cawnpiak timi cu zeitin dah tuah hna seh ti tuah an thiam tiang. Thank you. Cawn a si ti. Cun telling timi cu chimh timi cu hika hin theih tiang kha za tuah hau lo ti kha kha si mu. Nu le pa nih chimh lawng chimh kha si loin cawnpiak kan biapi kan chungkhar kan hruai duh taktak hna cun cawnpiak cu chimh a si lo. Kha zeidah ai dang hi te cu van rel ta ko ning. Nu le pa nih ngakchia bia an chimh tikah an i ruahmi cu zeidah a chim lai ti a si ṭheo i ka chim duhmi na thei maw na lungfiang maw ti bantukin hal khi a si. Telling chimh tikah ka chim duhmi zeidah a si na lungfiang maw ti tiang kha a si. Cu telling mu fiang cucu si. Next. Sinain teaching cawnpiak kan ti tikah cun zei zeitindah ka fa lung i fiang lakin ka bawmh khawh lai timi zoh khawh i zuam kha si a ti. Na lungfian ning in ka cawnpiakmi hi na ka chim kho lai maw? Tuahter colh ai tel. Kan cawnpiakmi hi ka fa zeitindah na lungfian na ka chim kho ṭhan lai maw ti khi si. Hiti ka chim tikah na lung a fiang kho maw? Mah bantuk kan si tikah khin kan fale hna le nu le pa i pehtlaihnak ah lung a fiang kho deuh lai a ti. Kan fale kha a chimh in chim hna lo sih, a cawn in cawnpiak hna sih. Next page. Hihi cu kan chim ti lai lo. Next page. Hika zawn te Mirang i khiti a sen i ka tuahmi te khi try to see what they are feeling. Zeidah an khansa? Na fa a mit ah zeidah a um? Ngaihchiatnak a um maw? Lunglawmhnak a um maw? Ti te khi na fa he nan i chawnh tikah zoh ta lengmang. Hong Kong in US ka rat lai ah hin ka professor pa nih a ka timi cu US cu na va kal lai. Hello, good morning an in ti lai. Hi, how, hello, how are you an in ti lai. Hi, I'm good. How are you? Na van ti ah khan cun na pawng an um ti lo ti. An in lanhtak cang lai rak ka ti. A hmaan tuk ka ti. Khakha chungkhar zong ah kan si ve. Hi, rian ka kal lai hi tiah. Babi, mami bye bye, ka nu bye bye, ka pa bye bye, an kan hmu lo cu. Kan sin zong an ra lo cu kan fale he mu. Kan i hmu lo. Ka nu a ngaihchia maw ti zong kan hmu lo. Ka nu ai lawm maw ti zong kan hmu lo. Kan i hmu lo tuk. Cucaah kan fale he naih te kan um deuh i kan hmai kan i zoh i kan mit au ai lawm maw a ngaihchia maw ti kan zohmi kha tampi fale i cawnpiak le chungkhar sernak caah bawmtu a si an ti. Next. Ngakchia cawnpiak cu hro cer a si lo. Hro kha an huat tuk kha mu. Yelling kha. Teaching is not yelling but encouragement. Hika zawn ah hin E. Demuth timi catialtu Mary E. Demuth timi catialtu nu nih ca a ṭialmi pakhat te cu case study an tuahmi si in share ta hna ka duh. A hawinu hi a ti, Pathian hi ka duh lo tiah a ti ti. Pathian cu a cian tuk, Pathian cu ṭihnung tuk tiah a ti ti. I a kong ṭha te an hlat i an chawnh tikah a pa nih inn ah thlacamnak kan tuah lai a ti. Nan ra bal lo maw tiah fung he bakin a fale kha a rak khorh tawn hna. Cu i thlan cam i a pa duh ning an um lo ahcun hell ah nan tla lai hi Pathian nih hell ah an thlak hna lai hi tiah Pathian in khan a hro hna. Pathian in khan a ṭhih hna. Cu tikah cun hi nu i ca a ṭial ning ahcun cu a hawinu mit ah Pathian hi criminal pakhat bantukin a hmu ti. Ṭih a nungmi, thah a hmangmi, vuak a hmangmi Pathian bantukin a pa nih a fanu te a cawnpiak tikah khan a thinlung a rak chiah. Khate zong kha kan i ralrin ngaingai a hau. Thihnak ah Pathian hman lo ding a si. Dawtu Pathian a sinak tu kha tampi kan chim lai. Ngaithiamtu Pathian a sinak tu kha tampi kan chim lai. Kanmah zong nih kan ngaihthiam hna lai. Thil hmete an tuahmi kongah ngaihthiam lo kha kan fale kha kan um hna lai lo. Next. Na hro ahcun chikkhat te cu na fa bia ngai men lai nain a nun chungah khani khan zeihmanh a tuah lo ti khi si. Cucaah cun zei a va si zongah kan fale kan chimh tik hna thazaang pek. An ṭhatnak na fa pum na zoh lai i atu training a kaimi cu thaizing hnu in cun nan nupa nan i pehtlaih tik zongah nan pa ai dawh lonak pahra na hmuh zongah a ṭhatnak pakhat kha chim khawh nai zuam lai. Nan nu a muichiatnak pakul na hmuh zongah a ṭhatnak te pakhat kha chim khawh nai zuam lai. Na fale an thiam lonak zakhat na hmuh zongah an thiammi pakhat te kha na hmuhpiak hna lai. Na lawmh hna lai. Mah ti khan duhsah duhsah tein a thiam lonak le ai dawh lonak a zor lai. Kha a donghnak bik kha kan kal lai mu khatiang kha si ko selaw nan ba pah rua dah ka ti. Si deuh lo mah kha cu cauk ka zoh a zoh chihmi cauk cu khi pawl khi an si mu. A donghnak bik ah next a hmai deuh kha van kal ta hmanh si lo. Khi khi te si lo atu nai ta kha. No atu nai oh khi ka hi. Hika hin Elisha sin um pa Gehazi kha Elisha tong dingah Shunem minu a sinah a rat tikah Elisha nih va kal law va chawn tiah a ti. Na hal lai tiah a timi cu nangmah na dam maw? Na va a dam maw? Na fa a dam maw? Tiah va ti tiah a ti. Chungkhar cio nihin ah hin kan dam cio hna maw? Kanmah kan dam maw? Kan nupi le an dam maw? Kan fale te an dam maw? Bawipa nih taksa dam lawng si loin taksa he thinlung he thlarau he chungkhar dam i amah sunparnak caah kan chungkhar hi ser a kan duh. A ratu, a ngaitu nan zapi te cungah Bawipa nih thluachuahnak kan pe piak ko seh tampi kai lawm. Kan i lawm taktak. A ra khomi kan i hlawk ngai tiah ka ruat i online in a rak kan hrawmtu zong nan um lai. Kan i hlawk ngaingai. Khakha kan i nunpi si ahcun kan caah khan thluachuahnak taktak si ti kha vun chim ka duh i Dainak kha zaangfah tein kan kai piak ṭhan law Khrihfa hlabu 400 kha kan sa lai kan senior thluachuah peknak khan kan caan kha kan donghter te hna lai i thaizing hi kan family night kan kharnak a si lai i thaizing ah kan sayama nu nih khan thawngṭha kan chim ṭhan lai. Pumh khawh kan dihlak tein rak i zuam cio hram hna usih law tuzan a ra ciami zong a ra lomi zong kan dihlak tein thaizing cu biakinn khat tein Pathian thangṭhat ṭi khawh kha kan i zuam hna lai. I tuzan a ra khomi nan cung kan lawm tuk. Kan fale nazi pahnih le cheu chung cawnpiaknak nan ngaih khawhmi zong kha Pathian thluachuah nan hmu hrimhrim te lai. Kan i lawm tuk timi kha vun chim ka duh i kan dihlak kan dir lai. Khrihfa hlabu 400 kan sa lai i kan senior thluachuah peknak in tuzan kan caan kan donghter hna lai. Chungkhar dawtnak um tikah lunglawmhnak tam. Tuzaan a tlangthiang ah chungkhar kong cawnpiaknak in siseh, hi cawnpiaknak chungah aa telmi chungkhar dihlak nu fapa kan dihlak cungah siseh, online in a rak i hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah siseh, kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau lamhruainak, umpinak, hnangam daihnak le hawikomhnak cu atu in zungzal tiang dongh ti loin hmun camcin ko seh.